Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana minan nasihin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas. Pertama-tama, tanyoe pujoe pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana dengan kudrah, iradah, inayah daripada Allah, geutanyoe malam nyoe ka trok bak malam 17 Ramadhan. Kemudian, rahmat dan sejahtera sabe-sabe uleh Allah geukirém kepada Nabi geutanyoe, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian, dalam kesempatan nyang bacut nyoe, geutanyoe deungoe saboh keujadian. Hukiya anna Ilyas alaihi salam kana yauman minal ayyami jalisan. Faja'a malakul maut liyaqbida ruhahu. Fajaza'a wa baka buka'an syadida. Oleh Nabi Ilyas alaihi salam, bak saboh uroe geuduek gobnyan lalu trok Malik Maut untuk geujak cok roh gobnyan. Lalu fajaza'a, gundah oleh Nabi Ilyas, wa baka, dan geumo, buka'an syadida, geumo nyang cukup brat. Watée geumo, faqala lahu malakul maut, "Ma hadzal jaza' wal buka', ya Nabi Allah?" Ha, watée ka susah gundah, ka geumo nyang brat, geukheun lé Malik Maut, "Pakon gata jeuet gundah dan pakon gata jeuet tamo, ya Nabi Allah? Ajaza'ta 'alad dunya am 'alal maut? Adakah gata jeuet susah kareuna ka tinggai donya, ataupun gata susah nyoe kareuna teumakot keu maté?" Ya, nyang tanyong lé Malik Maut. Ya, peue kareuna teumakot tinggai donya, cok donya lé gob? Adakala gata teumakot keu maté? Faqala la. Geujaweueb lé Nabi Ilyas, hana. Ha, gundah keu tinggai donya pih kon, teumakot keu maté pih kon. Ha, pakon cit tamo? Bal innama ajza'u 'ala fauti zikrillahi haitsu yajtami'u qaumun ba'di yadzkurunallah wa la adzkuruhu. Lôn jeuet gundah jeuet leumo kareuna teumakot luput, teumakot han meuteumé lé keuneuk seubut-seubut nama Allah. Han meuteumé meuratéb lé bak watée na rombongan-rombongan, kawöm-kawöm nyang lheueh lôn, nyang kawöm nyan yadzkurunallah, seulalu dalam diseubut-seubut Allah, wala adzkuruhu, lôn hana rôh lam kawan nyan. Ya, rupanya gobnyan susah bunoe trok Malik Maut, teumakot hana lé meuteumé untuk seubut nama Allah. Ya, sesuai sebagaimana ayat Allah bak surat Al-Jumu'ah, "Fa idza qudiyatis shalah fantasyiru fil ard wabtaghu min fadlillah wadzkurullaha katsira la'allakum tuflihun." Ya, bak surah Jumaat. Apabila ka lheueh seuleusai seumbahyang Jumaat, fantasyiru fil ard, gata ka jeuet beurangkat teuma, ka jeuet hambu-hambu droe teuma lam bumoe. Wabtaghu min fadlillah, jak mita teuma raseuki keu Tuhan. Tapi bék tuwoe-tuwoe keu Tuhan. Wadzkurullaha katsira. Seubut lé gata Allah beuleu-leu that. la'allakum tuflihun, pasti gata meunyoe na meunan meudapat keumeunangan. Maka nyoe kheueh, oleh Nabi Ilyas, susah gobnyan keu maté, han meuteumeung lé seubut nama Allah. Wadzkurullaha katsira. Seubut nama Allah beuleu-leu that. Tiba watée ureuëng seubut nyan hana roh lôn lam kawan nyan. Lalu dalam geumeudawa-dawa lé Nabi Ilyas deungon Malik Maut, fa auhallahu ta'ala ila malakil maut alla yaqbida ruhahu, fa innahu yas'alul hayata li dzikri la li nafsih. Watée nyan trok wahyu, geupeurintah uleh Allah bak Malik Maut, alla yaqbida ruhahu, bék cok jadeh nyawöng Nabi Ilyas. Bék cok, ya, kheun Tuhan. Pakon? Fa innahu yas'alul hayata li dzikri. Kareuna jih dilakée udeb nyan, dilakée bék meuninggai lé deumi untuk seubut-seubut ulôn. La li nafsi, kon untuk pribadi jih. Ya, kheun Tuhan. Lantaran geulakée gobnyan untuk ingat-ingat Allah, kon untuk pribadi. Berarti kon susah ka tinggai dunia dicok lé gob, dan kon teumakot keu maté Nabi Ilyas. Karena maté nyoe adak teumakot that, teutab geutanyoe meurumpok. Ha, maté. Innal mauta tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, kheun Tuhan. Ha, seusunggoh maté memang bandum ureuëng teumakot. Ha, sehingga na berita-berita luwet nyoe macam-macam, hana geutrôn lé rumoh. Ibadat tali, seumayang tali, sapeue tali, duek di rumoh. Ha, kheun Tuhan, seusunggoh maté, bandum plueng bak maté. Tapi fa innahu mulaqikum, maté nyoe pasti meurumpok. Ha, sebagaimana malam baroe, Raja Sidat, inong 1000 boh, aneuëk 3000 boh. Meunyoe leumah Malik Maut, meujak cok nyawöng, dipagab-pagab lé aneuëk mantong, Malik Maut han trok geujak. Ha, 3000 boh aneuëk, 1000 boh inong. Hanjeuet cok yah kamoe. Kheun ureuëng inong 1000 droe, hanjeuet cok linto kamoe. Meunyoe leumah. Ha, tapi teutab maté. Fa innahu mulaqikum. Hana pat plueng. Ha, nyang maté nyoe pasti meurumpok. Ha, teuma dalam pasti meurumpok, geutanyoe meunan siap keu maté. Ha, hana peue teumakot keu maté, berarti geutanyoe siap keu maté. Karena fa innahu turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah. Geutanyoe ban maté, bandum singoh meurumpok deungon Allah. Ya, akan geutanyong peue-peue nyang ka teukeureuja di donya, peue gét, peue brok, ya, akan pareksa bandum singoh. Maka jih, Nabi Ilyas nyoe teumakot gobnyan han teumeung meuratéb lé. Jadi meunan pat-pat na jeumaáh-jeumaáh meuratéb, hana taturi, ya, ka trok Nabi Ilyas geujak duek sajan tanyoe. Ha, ka na peugah bunoe, teumakot lupot lôn seubut Allah, bak watée kawöm-kawöm lheueh lôn jiseubut Allah, lôn hana sajan awaknyan. Teuma hana taturi tanyoe, karena Nabi Ilyas jinoe mantong udeb nyang meuneu'en gobnyan dalam glé. Gobnyan meuninggai gobnyan singoh ngon yub sangkakala nyang peurtama. Nyan dum geupanyang umu lé Allah deumi gobnyan untuk ingat keu Allah. Geukheun lé Allah, "Da'hu ya malikal maut hatta ya'isya fi dzikri wa yarta'a fi riyadi munajati ila akhirid dunya." Ya, tinggai, tinggai. Ha, kheun Tuhan. Bék cok, ha, Malik Maut. Ya, bék cok nyawöng Nabi Ilyas, supaya jeuet udeb Nabi Ilyas nyan deumi untuk seubut-seubut ulôn dan geumeuhayeue-meuhayeue gobnyan dalam keubon-keubon munajah deungon lôn, kheun Tuhan. Jadi, seulalu gobnyan munajah ila akhirid dunya, hingga akhé donya. Jadi, gobnyan yub sangkakala singoh nyang peurtama, baru wafeuet Nabi Ilyas. Jinoe mantong udeb nyang meuneu'en gobnyan dalam glé. Kadang-kadang hana turi cit, na trok gobnyan dalam jamaah ratib-ratib geutanyoe. Keumudian, keuleubihan tarawih teungoh malam nyoe, malam 17 Ramadhan. Ya, ureuëng nyang tarawih malam 17, geubri keu gobnyan misi pahala anbiya-anbiya. Ha, nyoe dum murah Allah Taala. Ha, misi pahala anbiya-anbiya. Ya, ingat laju Imam Syafi'i, tungkat gobnyan rhot, geujok upah cok tungkat 75 manyam upah cok tungkat. Ha, nyoe mantong manusia. Allah leubeh murah bak nyan. Ha, maka jih deungon hék tarawih teungoh malam nyoe, ka geujok pahala, misi pahala anbiya-anbiya. Ék mungken. Ha, ingat Nabi, Imam Syafi'i. Hai tungkat rhot, geucok lé gob, geujok bak jaroe gobnyan siat. 75 manyam meuh geujok. Ék mungken? Nyan manusia. Ya, Allah leubeh. Kemudian malam singoh, malam 18 Ramadhan. Nah, ureuëng tarawih malam 18, geuhôi lé malaikat. Peue geuhôi? Hai hamba Allah, seusunggoh Allah ka geuridha keu droen dan ka geuridha keu dua mak yah droen. Jadi, tarawih malam singoh geutanyoe ka meuteumé ridha Allah. Meuteumé ridha Allah, lagée Jibril geujak kalon syeuruga Adenin. Beukalon bidadari cukup dhit nyan, geutanyong keu soe gata nyoe, keu ureuëng nyang mita ridha Allah. Jadi, insya Allah, deungon tarawih teungoh malam singoh, geutanyoe ka meuteumé ridha Allah, ka meuteumé ridha dua ibu bapak geutanyoe. Deungon ridha Allah, ridha dua ibu bapak, ngon nyan kheueh lewat geutanyoe daripada mara bahaya, tamong tanyoe dalam syeuruga Jannatun Naim. Kemudian, seudeukah ikhlas malam baroe, malam 16 Ramadhan, beurjumlah 1.745.000. 1.745.000. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.